Romanos 12 del 1 al 13. Romans chapter 12, verses 1 to 13. La vida de misericordia. Life in the mercy. Muy buenos días. Quisiera iniciar con una oración en este momento. Good morning to everyone. Let me start with a prayer, Y podría unirse conmigo. and I'll ask you to join me. Padre, te damos gracias por el compromiso que has hecho con nuestras vidas como hijos suyos que somos. Father, we thank you for the commitment that you have made in our lives as your children that we are. A conformarnos a la imagen de tu Hijo Jesús y de la misma manera te agradezco la plenitud de libertad que nos has dado. To conform to the image of your Son Jesus. And in the same way, I thank you for the fullness of freedom that you have given us. Señor, gracias por la oportunidad y la bendición de estar en tu casa. Lord, thank you for the opportunity and the blessing of being in your house. Gracias por la vida que hasta este momento nos has dado. I thank you for the life that you have given us up to this moment. Gracias por tu amor y misericordia hacia cada uno de nosotros. Thank you for your love, mercy, and mercy towards each one of us. Es mi oración poder ser un buen instrumento para tu gloria y ser un buen comunicador de tu palabra. It is my prayer to be a good instrument for your glory and to be a good communicator of your word. Habla a nuestros corazones. Speak to our hearts. Jesús, me encomiendo en tus manos y te pido dirección. Amén. Jesus, I entrust myself into your hands and I ask for your guidance. Amen. Bienvenidos, yo soy Mauricio Rivas y ella es mi intérprete oficial. Good morning. I'm Mauricio Rivas and she is the what? Special interpreter. Yeah. Si usted está con nosotros por primera vez, If you are with us for the first time, déjeme decirle que a partir de la segunda semana de febrero comenzamos esta maravillosa serie Camino hacia la Libertad. let me tell you that from the second week of February, we begin with this wonderful series called Journey Towards Freedom, Basado en el libro de Romanos. based on the book of Romans. Hemos sido edificados por nuestro pastor general, We have been edified through Pastor the word Pete, by our pastor, Paul, Pastor Pete, Pastor Jeremías. Pastor Jeremiah. Y el pasado domingo, el doctor Johan Kim compartía acerca del capítulo 9 al 11. And last Sunday, Pastor Johan King was sharing about chapters 9 through 11. Y esta mañana, con la ayuda de Dios, estaremos caminando en el capítulo 12. And this morning, with God's help, we will be going through chapter 12. Deseo dar rápidamente un panorama de lo que hemos visto hasta este momento. I wish this morning to quickly give you an overview of what we have seen up to this point. El apóstol Pablo nos ha definido la doctrina del Evangelio. The Apostle Paul has defined for us the doctrine of the gospel. Es decir, la teología de la salvación, de cómo una persona puede estar en paz y tener esa reconciliación con Dios. That is to say, the theology of salvation, that how a person can be at peace and have a reconciliation with God. El apóstol Pablo dijo en Romanos 3, verso 23, por cuanto todos pecaron y están destituidos de la gloria de Dios. The Apostle Paul says in Romans 3:23, for all have sinned and fall short of the glory of God. ¿Sabe con qué comienza esta buena noticia del Evangelio? Do you know how this good news of the gospel begin with? Comienza con la mala noticia de nuestra realidad, donde Pablo nos recuerda que todos hemos pecado. It begins with a bad news of our reality, where Paul reminds us that we have all sinned. Pero en Romanos 5, versículo 1, encontramos la solución a esa mala noticia y el texto dice, justificados pues por la fe, tenemos paz para con Dios por medio de nuestro Señor Jesucristo. But in Romans 5, verse 1, we find the solution of this bad news, and the text says, therefore, since we have been justified through faith,
we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Pablo, después de hablar de la condición del hombre, habla del camino a la salvación que es solo por la fe a través de Cristo. Paul, after speaking of man's condition, speak of the way that salvation, or the way to salvation, which is by faith alone through Christ Jesus. Y ahora que el hombre está en Cristo, el apóstol Pablo nos lleva a Romanos capítulo 8, versículo 1, y dice, ahora pues ninguna condenación hay para los que están en Cristo Jesús. And now that man is in Christ, the Apostle Paul takes us to Romans chapter 8, verse 1, saying, therefore, there is no condemnation for those who are in Christ Jesus. Pablo nos lleva de la calamidad del hombre a la confianza que tenemos en Jesucristo. Paul is taking us from the calamity of men to the confidence we have now in Christ Jesus. Pero en la segunda mitad, a partir del capítulo 12, Pablo va a explicar cómo vivir el Evangelio. But in the second half of chapter 12, Paul explains how to live the gospel. Es decir, cómo viven aquellos que han experimentado la gracia de Dios en sus vidas. That is how those who have experienced the grace of God in their lives lives now. Le voy a decir algo. And I'm going to tell you something. Si tu teología no trae un cambio en tu vida, If your, tu teología no es buena. if your theology doesn't bring a change in your life, that theology is not good. Se puede tener un buen entendimiento de todas las doctrinas del Evangelio, pero si ese entendimiento no trae cambio y tu comportamiento no es transformado, lo que tienes enfrente de ti es una religión y no una relación. You can have, you know what this means, right? It means to slow down. Yes. Okay, I'm going to try to see if I can get all of this, what he said. You can have a good understanding. Okay, let me go back. He was saying at the beginning that if the theology that you are practicing does not bring change to your life or into your life, that theology is not good. But you can have good understanding of all the doctrines of the gospel. But if that understanding does not bring change and your behavior is not transformed, what you have in front of you is a religion, and it's not a personal relationship of a spiritual growth with the God that transform lives. I got it. El verdadero evangelio siempre va a cambiar nuestra conducta. The true gospel will always change our behavior. El evangelio tiene influencia en nuestras The vidas. gospel has influence in our lives. Y esa influencia tiene como consecuencia cambios. And that influence has as consequences changes in our lives. El capítulo 12 de Romanos Chapter 12 of Romans es uno de los pasajes más hermosos dentro de los escritos paulinos. is one of the most beautiful passages in the letters of Paul. Y te diré por writing. qué. And I'm going to tell you why. El apóstol Pablo deja de clarificar todo lo que envuelva la teología del pecado, la justificación, la salvación y de la redención. The Apostle Paul stopped clarifying everything that involves the theology of sin, justification, the theology of salvation, and redemption. Y hoy se enfoca en las cosas prácticas que una persona nacida de nuevo necesita llevar a cabo. And now, in this part of the chapter, he focused on the practical things that a born-again person needs to accomplish. Y el apóstol Pablo comienza a hacer un llamado, una súplica a la iglesia de Cristo. And the Apostle Paul begins to make a plea of the Church of Christ Jesus. Y dice en Romanos 12:1, les ruego por la misericordia de Dios, ponga atención, les ruego por la misericordia de Dios. And Paul begins to make a plea to the Church of Christ, and he says in Romans chapter 12, verse 1, I beseech you by the mercy of God.
La definición bíblica de misericordia de Dios aparece en la Biblia en relación con el perdón y la retención del castigo. The biblical definition of God's mercy appears in the Bible in relation to forgiveness or withholding punishment. Dios Padre mostró misericordia de nosotros cuando sacrificó a su Hijo Cristo Jesús. God the Father shows mercy on us when He sacrificed His Son Jesus on the cross. En la cruz pagó el precio de nuestros pecados. On that cross, He paid the price of our sins. La misericordia de Dios es su expresión o manifestación en su gran amor para con cada uno de God's nosotros. mercy is His expression of or manifestation of His great love for each one of us. Por su misericordia no nos dio el castigo que By merecíamos. His mercy, He did not give us the punishment we deserve. Amen. Tenemos que tener tan presente en nuestro diario vivir que las misericordias de Dios son nuevas cada mañana. We must be so mindful in our daily living that God's mercies are new, as the Bible said, are new every morning. Por su misericordia no hemos sido consumidos. For His mercy, we have not been consumed. Amén. Amen. Gloria a Dios. Praise be to God. La misericordia de Dios es su mano extendida para salvarnos. God's mercy is His hand extended to save us, Para redimirnos, to redeem us, para justificarnos, to justify us. y nos da la oportunidad de recibir el perdón por medio de nuestro Salvador And Jesucristo. His mercy gives us the opportunity to receive the forgiveness through our Savior, Jesus Christ. El Salmo 103, versículo 8 al 13, brinda una declaración de lo que es la misericordia de nuestro Padre Celestial. Psalm 103, verses 8 to 13, give us a statement of the mercy of our Heavenly Father. Y mira lo que dice el texto. And read with me what the text says. Misericordioso y clemente es Jehová, lento para la ira y grande, dice la Biblia, en misericordia. The Lord is compassionate and gracious, slow to anger, abounding in love. That's what the Bible said. No ha hecho con nosotros conforme a nuestras iniquidades, ni nos ha pagado conforme a nuestros pecados. He will not always accuse, nor will He harbor His anger forever. Porque como la altura de los cielos sobre la tierra, engrandeció su misericordia sobre los que le temen. He does not treat us as our sins deserve or repay us according to our iniquities. For as high as the heavens are above the earth, so great is His love for those who fear Him. Como el Padre se compadece de los hijos, se compadece Jehová de los que le temen. As Father, as the east for the west, I think I missed that, but I'm going to read this part. As far as the east is from the west, so far has He removed our transgression from us. As a father has compassion of his children, so the Lord has compassion of those who feared Him. Esto es lo que verdaderamente significa And this misericordia. is what mercy truly means. Nuestras vidas deben de tener su raíz en la misericordia de Dios. Our lives must be rooted in God's mercy. Tenemos que vivir el presente siempre con la misericordia de We Dios. need to live our present always based on the mercies of God. Para que Romanos 12 llegue a ser una realidad, necesitamos ser hacedores de la palabra. For Romans 12 to become a reality in our lives, we need to be doers of the word. Pablo quería que los santos viviesen de tal manera que el Espíritu Santo pudiera ejercer influencia en ellos. And Paul wants all the saints, the disciples, the followers of Jesus, to live in such a way that the Holy Spirit could influence them to be of service to others. El apóstol Pablo en los dos primeros versículos pone esa raíz, esa exhortación, pone esa súplica. The Apostle Paul, in these first two verses, put the root of exhortation and pleads that we always remember the blessed mercies of God.
el cual nos ha dado libertad de esa vida miserable pasada que teníamos antes de recibir a Cristo Jesús. Which was given us, this mercy has given us freedom from the past miserable life we have before we received Jesus Christ as a personal Savior. En primer lugar, Pablo hace un llamado. And first of all, Paul is making an appeal. Y él dice que presentéis vuestros cuerpos en sacrificio vivo, santo, agradable a Dios, que es vuestro culto racional. And he's calling us to present our bodies as a living sacrifice, holy, acceptable to God, which is your reasonable service. El apóstol Pablo conocía toda práctica que se llevaba a cabo en el templo bajo el antiguo pacto. And the Apostle Paul knew all of the practices that were carried out in the temple under the Old Covenant. Dios aceptó los sacrificios de animales. God accepted the animal sacrifices. Sin embargo, solo eran una tipología del sacrificio del Cordero de Dios que vendría en un futuro. However, they were only a typology of the sacrifices of the Lamb of God that will come in the future. Debido al sacrificio de Jesús en la cruz del Calvario, este sacrificio fue una vez y para siempre. And because of Jesus' sacrifice on the cross of Calvary, this sacrifice was once and for all. Y desde ese momento los sacrificios del Antiguo Testamento quedaron obsoletos y ya no tienen ningún And efecto. from that moment, the sacrifice of the Old Testament become obsolete and no longer have any effect. Así lo vemos en Hebreo capítulo 9, versículo 11 al versículo 12. That is according to Hebrews chapter 9, verses 11 and 12. Para aquellos que hoy estamos en Cristo por la virtud de la fe salvadora, For those that now we are in Christ by his virtue of saving faith, la única adoración aceptable es rendirnos en nuestra totalidad a Jesús. the only acceptable worship is to surrender ourselves in our totally to Jesus. Nuestras vidas tienen que ser gobernadas por la voluntad del Señor. Now in Christ, our lives need to be governed by the will of the Lord. El cristianismo no lo voy a vivir a como yo creo que se vive. Christianity is not to live according to what I think I should live. Yo no vivo una vida como yo creo que tengo que vivirla. I don't have to live a life the way I think I should live it. Estamos llamados, iglesia, a presentarnos ante Dios como sacrificio vivo y agradable. Church, we are called as the church to present ourselves before God as the living and acceptable sacrifice. Por eso Pablo en Romanos 6:12 dice, no reine pues el pecado en vuestro cuerpo mortal, de modo que lo obedezcáis en sus And concupiscencias. Paul is encouraged us in Romans chapter 6 verses 12 and says, therefore do not let sin reign in your mortal body so that you obey its evil desires. El pecado no permite que nos presentemos como sacrificio vivo y santo ante Dios. Sin in the life of the believer doesn't allow him to present himself as a living and holy sacrifice before God. Te voy a decir algo. And I'm going to tell you something. Nosotros no morimos a nada, sino solamente al pecado. We believers, we don't die to anything but only to sin. We are called only to die to sin. A fin de que podamos vivir enteramente para aquel que murió en la cruz por cada uno de So that we nosotros. can live holy for the one who died in the cross for us. El temor hoy en día de las personas que quieren experimentar el perdón y el amor de The Dios fear today of people who want to experience God's forgiveness and his love, es una idea errónea pensar que el cristianismo es aburrido. they have this misconception that Christianity is boring Y que debo de renunciar a muchas cosas, pero la realidad es que lo que se nos pide renunciar es solamente a eso que nos causa destrucción. And what is pastor is saying that the fear of many people outside
that wants to experience God's love and forgiveness is a misconception that Christianity, because they think Christianity is boring, that there is a lot of things that we need to renounce. But when we see Scripture, the only thing that we are asked to renounce is everything that is causing destruction and harm to our spiritual life, which is sin. Esta expresión, sacrificio vivo, es la palabra clave para la vida exterior de un cristiano. This expression, living sacrifice, is the key word for the outward life of the believer. Tenemos que ser consumidos sobre el altar para que nuestras vidas sean de olor fragante, una ofrenda en agradecimiento a nuestro Dios vivo. We must be consumed on the altar so that our lives may be pleasing, a pleasing aroma, a pleasing fragrance, and as a thanksgiving to our God in offering. Amados, como hijos de Dios, nuestras vidas deben estar rendidas a su servicio. Beloved one, as children of God, our lives should be surrendered to His service. Es por eso que le llamamos a Él Señor. That is why we call Him Lord. Hoy en Cristo somos instrumentos de justicia. Today in Christ, you and I, we are called instrument of justice, Somos of santos, righteousness. We are holy. es decir, apartados para los propósitos de Dios. We are called saints, which means set apart for God purposes. Nosotros, los hijos de Dios, We, a child of God, marcamos una diferencia en nuestra sociedad. we need to make a mark a difference in our society. Al Señor lo que siempre le ha interesado de nosotros es la obediencia y la sujeción a su palabra. What the Lord has always been interested in our obedience and submission to His word. Ya no quiere de nosotros holocaustos de animales, He not longer requires us burning offering of animals, sino la entrega y la rendición total de nuestras vidas ante Él. but the surrendered and total surrender of our lives before Him. Dios nos ha dado dones diferentes para hacer su obra. And we were reading, God has given us a different gift to do His work. Si tu don es de servir, ve y sirve a If otros. your gift is to serve, go and serve others. Y sírvale bien. And then do it well, please. Si tu don es enseñar, enseñe bien. If your don is teaching, teach well. Si tu don es dar, hazlo con generosidad. If your gift is to give, do it generously. La meta final de cada cristiano es esta, que hagamos eso para el agrado de Dios. The ultimate goal of every Christian believer should be that we must do what it pleases God the Father. Amén. Amen. Para Dios nuestro sometimiento a su voluntad santa y perfecta es el olor más agradable que Él puede recibir. For God, our submission to His holy and perfect will is the most pleasing fragrance that He can receive. Mira lo que dice 1 Samuel 15:22. Read with me 1 Samuel chapter 15, verse 22. Se complace Jehová tanto en los holocaustos y víctimas como en que obedezcas a las palabras de Jehová. Ciertamente el obedecer es mejor que los sacrificios y el prestar atención que la grosura de los carneros. Does the Lord delight in burnt offerings and sacrifices as much as in obeying the Lord? To obey is better than sacrifice, and to heed is better than the fat of rams. El verdadero culto racional que Dios Padre espera de nosotros, sus hijos, The true rational worship that God the Father is expected from us, His kids, His es que children, pongamos en práctica lo que Él nos pide en su palabra. is that we put into practice what He asks in His word. Tenemos que entender esto, amados queridos. We need to understand this, my beloved El ones. cristianismo no es un concepto. Christianity is not a concept. El cristianismo es algo vivo. Christianity is something that we need to live. It's something alive. El evangelio no consiste en acumulación de tanta información en nuestras mentes. The gospel does not consist in accumulation of much
knowledge in our head. Hay muchas personas que al morir y llegar al cielo, lo primero que van a preguntar es ¿dónde hay un estudio bíblico? There are many people who, when they die and get to heaven, the first thing they will ask in heaven is, where is the next Bible study? No digo que el estudio bíblico sea malo, And I'm not saying that studying the Bible is bad, pero nuestro culto racional es adorar a nuestro Dios. but our rational worship is to worship God. Amén. Amen? Así que si llega al cielo, no busque un estudio bíblico, vaya y adore al Rey de Reyes que se merece toda honra y toda So gloria. if you get to heaven, don't look for a Bible study there. Go immediately and worship our King and Lord, that He deserves all the glory. Porque nuestro Dios se merece toda alabanza. But our God deserves all the worship. Nuestro Dios es tan bueno que por su misericordia, dice la Biblia, no hemos sido We have to consumidos. remember that we have a good God, that because of His mercy, we haven't been consumed. Pero mientras estamos aquí en la But I tierra, have to tell you something. While we are here on earth, el culto racional o adoración razonable debe de ser de continuo. rational worship or reasonable worship should be continuous. Debe de darse en cualquier momento del día. It have to be given any time of the day. Es un tipo de adoración que se ofrece en espíritu y se ofrece en verdad. It is a type of worship we need to offer God in spirit, in truth. Es nuestro diario comportamiento a la obediencia al And Padre. it is our daily commitment to obedience to the Father. Muchas personas se sienten cristianos solamente cuando están en una iglesia. Many believers, they think they are Christian believers just because they come to a church on a Sunday. Pero cuando salimos de la iglesia, But when you live in the church, when you leave the church, nuestra vida no glorifica el nombre de Dios. our lives don't glorify the name of God. Mi culto racional o mi servicio de adoración es en la iglesia. My rational worship or worship service is in church. Mi culto racional o mi servicio de adoración es con mi familia. My rational worship or my worship service is with my family. Mi culto racional o mi servicio de adoración es en el lugar de mi trabajo. My rational worship of worship service is at my place of work. Mi culto racional o servicio de adoración es honrar a Dios en cualquier lugar que yo esté. And to make this clear, my rational worship or my worship service is to honor God in any place I'm in. Amén. Amen? Por eso la Biblia dice que somos luz para este mundo. And that's what the Bible says, that we are the light of this world. En nuestra vida se ha derramado la misericordia de Dios. In our lives, God's mercy has been poured out. Y eso nos lleva a que somos adoración viva. Ese es nuestro culto racional. And that leads us to believe in worship. That's what it means to be a rational worship. Iglesia, el cristianismo es algo práctico. Christianity, my church, is something practical. Por eso el apóstol Pablo inmediatamente dio una advertencia a los cristianos en Roma y les dijo: And that is why the Apostle Paul immediately gave them a warning to the Christians in Rome and told them. no os conforméis a este siglo. He says, do not be conformed to the pattern of this world. Ponga atención a lo que Pay viene. attention to what is followed. Sino transformaos por medio de la renovación de vuestro entendimiento, But be transformed by the renewing of your mind, para que comprobéis cuál es la buena voluntad de Dios, agradable y perfecta. then you will be able to test and approve what God's will is, His good, pleasing, and perfect will. El ser sacrificado y consagrado al servicio de Dios implica que no debemos adaptarnos a este mundo. To be sacrificed and consecrated to the service of God implies that we must not adapt ourselves to this world and His patterns. Y que somos transformados a través de la palabra a un nuevo entendimiento. And that we are transformed through the Word of God to a new understanding. La mayoría de las traducciones usan esta palabra conformar. Most of the translation uses the word conform.
Pero cuando vamos y leemos el texto en el griego, dice lo siguiente: But when we go and read the text in the Greek, it says the following. y no os adaptéis a la forma del mundo. He says, do not adapt yourself to the form of the world. Pablo está diciendo, no permitas que el mundo te presione dentro de su molde. Paul is saying, do not let the world to press you into his mold. Es decir, no seas moldeado por las conversaciones, Meaning, do not be molded by the conversations, expresiones, expressions, estilos de vida lifestyles, y hábitos de esta sociedad, and habits of this society, recordando que aunque estamos en este mundo, no pertenecemos a este mundo. remembering that although we are in this world, we no longer belong to it. Somos extranjeros y We peregrinos. are foreigners, and you know the birds. Ajá, Peregrinos y extranjeros. sí, Okay. esa es. Yes. Tengamos en mente que el apóstol Pablo, escribiéndole a los hermanos en Corinto, dijo que Satanás, el adversario, es el Dios de este We have mundo. to keep in mind that the Apostle Paul's writing to the brethren in Corinth said that Satan, the adversary, is the God of this world. Satanás es la mayor influencia sobre los ideales. As Satan is the greatest influence on the ideals, Satanás es la mayor influencia sobre las he opiniones, is the greatest influencer on opinions, metas, goals, esperanza hopes, y puntos de vista de la mayoría de las personas. point of view of the majority of the people. Su influencia abarca también la filosofía del mundo, His influence also encompasses the world's philosophies, la educación y el comercio, education and commerce, los pensamientos e the ideas, thoughts and ideas, especulaciones y falsas religiones del mundo speculation and false religions of the world están bajo su control y han surgido de sus mentiras y engaños. are under his control and have arisen from his lies and deceptions. Esa es la razón que los valores del mundo muchas veces se ponen opuestos a nuestra fe. And that is why the values of the world often oppose our faith. Amamos a las personas, We love people. respetamos a las We personas, respect them. las vemos con dignidad quien quiera que sea. We see them with dignity, whoever they are. Pero eso no quiere decir que estemos de acuerdo en ese contexto, en cómo el mundo camina. But that doesn't mean that we agree on that context of how the world is walking. Nuestras sociedades caminan en diferentes rumbos conforme a nuestros valores bíblicos. Our societies are moving in different direction according to our biblical values. Muchos creyentes en esta época ya se adaptaron a lo que el mundo nos presenta. A lo malo le dicen normal. Many believers in this era have already adapted to what the world presents to us. To what is bad, the believers are calling it normal. ¿Has escuchado alguna vez esta expresión? Have you heard this next expression? Eso no es mal. Todo el mundo lo hace. That's not bad. Everybody does it. Eso no es malo, es normal. That's not bad, Pastor. That's normal. La iglesia de Cristo sigue creyendo en la justicia social. Have you heard that before? The Church of Christ continues to believe what is stated in the Bible. Seguimos creyendo que la discriminación es algo que Dios aborrece. The Church of Christ continue to believe that marriage is a divine institution between a man and a woman. We continue to believe in social justice. Seguimos creyendo en el valor de los 10 mandamientos que están en las Escrituras. We continue to believe that discrimination is something that God abhors, and we continue to believe in the values of the commandments found in the Scripture. Nosotros honramos a nuestro Padre Celestial cuando nos esforzamos por obedecer sus preceptos We honor en su palabra. our Heavenly Father when we strive to obey His precept. That is His word. Por eso la importancia de la transformación. And that is why the importance of transformation. Por eso el apóstol Pablo lo deja bien claro cuando dice, And the Apostle Paul is making this very clear when he said,
sino transformaos por medio de la renovación de vuestro entendimiento, but be transformed by the renewing of your mind, para que comprobéis cuál sea la buena voluntad de Dios, agradable y perfecta. then you will be able to test and approve what God's will is, his good, pleasing, and perfect will. Dos cosas importantes: Two very important things: transformación y renovación. transformation and renovation or renewal. La palabra transformación viene del griego metamorfosis. The word transformation comes from the word metamorphosis. Transformación significa dar a otra forma o aspecto a algo o a alguien. The word transformation means to give another form or appearance to something or someone. Es un cambio profundo en la forma de una etapa a la It siguiente. is a profound change in form from one stage to the next. Lo primero que acontece en la vida del ser humano cuando viene a Cristo es que es transformado. The first thing that happens in the life of a human being when he comes to Christ is that he is being transformed. Es decir, experimenta una metamorfosis, nace en su interior y se transforma en una nueva criatura. That is to say that he undergoes a metamorphosis that is born within him, and he is transformed into a new creature. As the Luego scripture de says. esa transformación se va dando la renovación en nuestro entendimiento. After that transformation, the renewal of our understanding takes place. Es decir, nuestra ceguera espiritual en la que antes vivíamos hoy es cambiada. That is to say, our spiritual blindness in which we lived before is changed when Hoy- we come to Christ. Espiritualmente hablando, vemos la vida, el mundo y lo que ofrece con una vista 2020. Today, spiritually speaking, we see life, the world around us, and what the world offered to us with a 2020 vision. A los que creen, Dios le regresó el poder de una visión moral. To those who believe in Christ, God returned the power of right moral vision, Correcta en rechazar los juicios convencionales de la sociedad. rejecting the conventional judgment of society. Pablo dice, transfórmate renovando tu mente. And Paul is encouraging us to be transformed by the renewing of our mind. Para adorar a Dios, la Biblia dice que debemos vestirnos de manera diferente a como solíamos vestirnos antes. And in order to worship God, the Bible says that we must dress differently than what we used to dress. Pablo, escribiendo a la iglesia de Éfeso, Paul, writing to the church of Ephesus, dio el mismo consejo de diferente forma y les dijo, he gave them the same advice in a different form, and he told them, Efesios 4:23, Ephesians 4, y verses 23. renovaos en el espíritu de vuestra mente y vestidos del nuevo hombre, creado según Dios en justicia, santidad de la verdad. To be made new in the attitude of your mind, and to put on the new self, created to be like God in true righteousness and holiness. Y escribiendo Pablo a la iglesia de Colosa, And also le dio writing el mismo consejo To the church of Colossae, he gave them the same advice. en Colosenses 3:10. Colossians 3:10. Revestido del nuevo, el cual conforme a la imagen del que lo creó, se va renovando hasta el conocimiento pleno. And read this, Colossians chapter 3, verse 10. And have put on the new self, which is being renewed in knowledge in the image of its creator. Te voy a decir algo, pon And I'm mucha going to tell atención. you this, and please pay attention. No se puede dar verdadera adoración a Dios, número uno, si no ha habido una verdadera transformación. You cannot give true worship to God, number one, if there has not been a true transformation. Y número dos, si no ha sido renovado en vuestros And number pensamientos. two, if there has not been a renewal in our understanding. El creyente en Cristo que ha sido transformado día a día va renovando su entendimiento. The believer in Christ who has been transformed day by day renew his understanding. Y eso va a suceder cuando va a su palabra, cuando medita en la palabra y permanece en la palabra de Dios. But this
this renewal will only happen when this believer reads, meditates, and abide in the Word of God. No podemos continuar diciendo, yo así soy. We cannot continue saying, I'm just like that. Lo correcto es decir, yo así era. The correct thing to say is, I used to be like that. No podemos continuar diciendo, yo así pienso. I cannot continue saying, that's the way I think. Lo correcto ahora en Cristo es decir, yo así The pensaba. correct thing to do now in Christ, knowing the Word, is, I used to think like that. Necesitamos, iglesia, dar un buen testimonio Church, we need to give a good testimony de esa buena voluntad que es agradable y of perfecta. that good will of God that is pleased and perfect. Y ese testimonio es a las personas que giran a nuestro alrededor. And that will give a good testimony of the people that are around us. Dios no anda buscando gente que le alabe. God is not looking for people just to worship. Dios busca hijos suyos que le adoren en espíritu y en verdad. God is looking for His children to worship Him in spirit, in truth. Amén. Truth. Amen. Esta manera de adorar a Dios abarca todas las facetas de la vida. This way of worship God encompasses all facets of life Y requiere que la persona use su capacidad de razonar and requires a person to use his or her capacity of reasoning en vez de dejarse llevar por una fe ciega o por una emoción instead pasajera. of being carried away by blind faith or purely passing emotion. El cristianismo es una expresión de testimonio hacia las personas. Biblical Christianity is an expression of witness to people. Recuerde, el mundo no me mide por lo que digo, sino más bien por lo que yo y tú And hacemos. you have to remember that the world doesn't measure us believers by what we say we are, but rather by what we do. El apóstol Pablo nos hace el llamado a la transformación, The Apostle Paul here is calling us to transformation, a la renovación de nuestros to the pensamientos renewal of our thoughts and minds. y nos invita a que comprobemos cuál es la buena voluntad de Dios, agradable y And he's perfecta. reminding us to be able to test and approve what God's will is, His good, pleasing, and perfect will. El Señor conoce cada detalle de nuestra vida The Lord knows every aspect of our lives. y nos ha dado diversos dones y talentos. And when we came to Christ, He said He has given us a diversity of gift and talent. Que nos capacitan para alcanzar lo que ha dispuesto para nosotros. That He is able and He's enabled us to achieve what He has asked us for. Por tanto, debemos evitar caer en el error de compararnos con otros o añorar aquello que se le ha confiado a otra persona. And therefore, we must avoid making the mistake of comparing ourselves with others and longing for what we have entrusted to someone else, for He has entrusted somebody else. En su sabiduría, Dios ha provisto todo lo que necesitamos para complacerlo. In His wisdom, God has provided everything we need to please Him. Y ha prometido guiarnos si nos entregamos a Él. And He has promised to guide us when we surrender our lives to Him. Iglesia, la voluntad de Dios para el hombre no es algo misterioso. A church, God's will for man is not something mysterious, No es algo irracional. and it's not something irrational. Es lo que Él nos manda que hagamos. His will is to do what He's asking us to do. Consiste en esa clase de vida que la mente renovada del hombre, mujer cristiana pueda llegar a discernir en obediencia. And it consists in the kind of life which the renewal mind of the Christian man or woman can discern in obedience. Cuando Dios nos pide que hagamos algo contrario a nuestra voluntad, podemos recordar las palabras de Jesús: no se haga mi voluntad sino la And tuya. sometimes when God is asking us to do something contrary to our will, we must remember the example of Jesus when He says, "Not my will, Lord, but yours be done." Estamos llamados a ser un olor fragante para Dios. Beloved church, we are called to be a good fragrance, a good aroma
before God. Estamos llamados a marcar la diferencia en nuestra sociedad. We are called to mark a difference, to set a difference in this society. Nuestro cristianismo no se manifiesta solamente cuando venimos a la iglesia. Our Christianity, our way of living Christianity, is not only how you manifest it when you are in this world in a church. Nuestro verdadero cristianismo comienza cuando salimos de nuestra iglesia. Our true worship and living as a Christian begins once you leave these doors. Y damos testimonio de la grandeza de Dios hacia otras And then is personas. when we give testimony of God's greatness to the life of others. Concluyo con esto. Let me conclude with this. Esta mañana hemos hablado acerca de la maravillosa misericordia de This Dios. morning, we have spent a good amount of time talking about the wonderful mercy of God. Y necesitamos tenerla presente como una raíz en nuestro ser. And we need to live and keep it in our minds as a root in our being. Deseo recordarte que el juez justo, por su misericordia y amor, cuando merecíamos ser condenados por nuestra falta, And I want to remind you that the just judge, by his mercy and love, when we deserve to be condemned, nuestras ofensas y nuestra manera de vivir desenfrenada, when we deserve to be condemned for our fault, our offenses, and our unbridled way of living, Él ha golpeado en su corte el martillo y me ha declarado justo y perdonado. he slammed down on his desk with his gavel in the court and has declared us just and forgiven. Ya no hay condenación para el There que is cree no y more- confiesa a Jesús. There is no more condemnation for the one who believes Amén. and confesses Jesus Christ as a personal Savior. Amen. Nos ha declarado y hechos libres de la pena de muerte. For his mercy, he has declared us and set us free from the death penalty Y nos ha dado libertad del pecado. and has given us freedom from sin. Nuestra vida no está sujeta a la esclavitud, Our lives is not subject to slavery of any kind anymore. ahora podemos disfrutar de su presencia y de una eternidad con Él. Now we can enjoy his presence here in this earth and in eternity with him. Bendita misericordia de nuestro Padre Celestial. Amén. Blessed mercy of our Heavenly Father. Amen. ¿No le parece esto digno de que seamos movidos a agradecimiento y adorarle? Does this not seem worthy of our gratitude that move us to worship him? Amados, vivamos vidas agradecidas y rendidas ante Él. Beloved, my encouragement for you this morning is to live life grateful and surrendered to him. El Evangelio necesita de creyentes que vivan vidas santificadas, consagradas, porque Él es digno de toda adoración. This gospel needs believers who live lives sanctified, consecrated to the one who is worthy of all worship. Estamos llamados a presentarnos como ofrenda de olor fragante, sacrificio acepto, agradable a Él. We are called this morning to present ourselves as a fragrant offering, an acceptable sacrifice pleasing to him. Nuestras vidas hoy en Cristo han sido transformadas y estamos llamados a renovar nuestro entendimiento día tras día. Our lives today in Christ has been transformed, and we are called to renew our understanding day by day through his word. Amén. Amen.